nong ni media mo sang phaima kai ang lasi bo yoglia ani man sharmana naharoi ani tini ang nokong khamani ani busai bailal khaman bagai bailal khaikano etani sharman hini kha bailal khaman date kha 26 तारिख 2 मार्च 2023 didino bailal khamani ang 27 तारिख ni phongba ang bailal manu kha ang lasi bo kiwe ang ba khangmalia ang rasta ko thogoi bai hijaka nongbutei burui nongku sai khiboi ona songchar khayo hini ano bibyang ayo o lasi ma bagai ang media ni puskang hajiring go ang tini majak phaikya tini ni dating kha 28 तारिख 2 मार्च 2023 dini dinang media busang phaimani karon kha ani busai ano bo sikang nano lama ni bagai lama khula nona ang nogo narokliya hini ano bo togu bo 17 bosor bukha ang soikya busabutui toroi da hamnai mane bin akol hamia hinka abon bagai no ang nong ni nokhoroi thanga hinka nokhor thamago bono ang sawoi na thango ang nok ni borong khoroi thangno nong ni nokhoi thangoi thang soikya ang ani dono bha juni nogo Komorpur Dulai aro thangoi tongoi kha ang binogo honi thuka bin mungkhai bini bumungkhai pasonti de borma bini nogo thamani ulokhaino ang thang soikya bini mama sa nogo thamde baisi sin mama nogo thanani hikai thang soikya doiliwa ang doiliwa thuka honnoi aro thumani pore khaino ani ama songno ang phun khai sakama ang boino ko tongna ang post tong spang bthai tongna ni kan baina phun khaikya abo khai Korbuk district bini nogongkha jenta mantri daspara Korbuk dar gumothi district bobo bini khai Korbuk district andi bi noksi andi bi tongmansi hikai aron haite ano tatar sayar goje saman soto gothana ang ta saithanai hikai bo ang aro thaman ulo khaino andi bi nong haite ang ekjon poribani nogo ang kam khane hi thaka aro thanga ido boho ka ang ei samuro khakya o chilani boye singka 75 bosor bo bura bini bahamju busu buthaigra jotono tong ang aro kaija gya abino samong khaidama jaga thai bo selano nung ani bino nawo kaija khabor ja kaine bathanga gero 20 lakh taka dabi khai ka selano o bura no korbugo I ani babani saman ro angkono yong nugo ka bo bai kaija jak ba ang sanga sil soko gya ang phulong tong aro bo ikai bana sabo no sila ba kaija sanga sil phul tong kai ang hindong goi ang ta sanga sil phule tong mai ba ikai phul ja kam khai tong ang buni no thangoi bara thanga rang khai thang ang kai o kaija khai sanga sil phul ka hikai buini busai mo hingkai adi hete ang sokok jak ang te kun phulia ang tawo khai sanga sinur bokok jak ang phulia ang o phulia hine taban sanga sinur koroi jodi sanga sinur sokok mani kai ang 5 tarik noko February 5 tarik noko January 5 tarik ang sokogo tamani bari sokogo khai bo ano hino nung jodi o sanga sinur tongone nung aro dino bondo bai nung kaijago nga ang saka ang kaijagya am sago kajongani bini proman ma ang bai kuta kori kha ang dino kam khain tabuk nong nogo takur bura nong kam khai ge ang nong bi busa ang no ba abo chu kuno dina abo buibo maya ge bono talang hajire ni bi hina hine bo ya phai ri ro ka ni bi hina chora kam khai ang rang ro kun mam li ara bo kam khai tong ang buino go thangoi ani bo kaisa basi di no bo saisa hania hinoi thamani bana je kha rang sano lakh 20 lakh sano 30 lakh sano ge bo ke bo rang ri maya bele ni busa kam bo first te charai masan hite no bo khano bu ang lai bulung koton kharai ang bu ma to han buya botei kuno risiti de bu na chwara has bu pro bo risiti ya bu ano tam karone bu mani sano jaga tila jaga sano mani sano khat alna surke sano ani ma nadi ko randi borok logit ang ni hinjak tini bo arak chuak khale ki jaku bati bo bo lega ro khaisao bonte ban bhai sukin to ne khat alna surke as rijai korbong gila to ni bai khabo na mara to 17 bosor tong 17 bosor tong yang lobu buja khain song kenu kami rogo kamini okra rokno kami okra rokno sa sal no ro taku buku buma sona to sabai kya buma song bujo go bono bujak mane no ti sare sala saka ang para bo sawo sat para tuye bo sin para saka tele sawo na kako itare ami suar কত পারতা না হেরা হইছে বাইবন লাঙ্কা হেরা গুন্ডার মতন হেরারে আমারা কনের কিছু দরকার নাই ও মা নমস্কার নে হিনো ইকা আনি বুসাই বই খাজি থাঙ্গাইব আং সানানি জায়গা করই ang lu sanggo bo samoni to je kamni phai phai kyang kai on samu lengai ang chwa gara nungui walai adini simise nung okhorin so tang dawo chwa gara nungmani dawo nungmo nungi so bo nungi so kintu chwa nungma to khamya hediba eno nungi de wala to abo nungna nangya phung asiri siri pono bo yakuma juta bai lathi thapsar thamno goda da sengbai bo ano khayo phung asiri siri ani moro mathe ro bo khiba yang te sengsi sanga mathe ro pai kanu nadi ani buma
randi nogo khali theke hingai tini dukan no phalo bazar no no bai khana ta khuro no no khana beser ka ha chumoi ang saya kaisa kanoi ang khasigo ang buma pake omaya no no bunu gano ni ni kholok di ano ma phacha no di ro phulo ga kana khole mari ro kani tinibo phungai khano busai phayo jare no patha koro no ko hindi ma baba te bulia ko gang da kon sari ko thanga no busani mu khang khang mukti kale mansi ang ham thango busa tangai man ba duku santi manan bagai busa mano saja dani mu tong no ang busa buti ni buma khang no ko ang kipir ang busa no te thanga songsar khayo ang thango mani bumani ani bumani talkau pon lathi woi bano buma no lathi jago bin bukra ani bumai he ani asai ano je jormone bumana bata lathi bahare pon bano bu esa ma song thanga sawo yo babu tabula sidin no kai mairum tu noyo rang tu noyo thok moso berema pia samoso pai talang ani bibi aba basai bari kai jago bin bumkhai dita de borma ikai ani buma tini randi ngoi digina kichi ta kanpho ni te bo busai be hambai tongtho mayo korgai talang sa phai ka lachiman koi dang buri ngoi nung busai jak ka thang tong ne dang de hor phale non sa na kha hingai ang no hai busai be tong ta ni ang khai ang go bai tong e ni no ang ka jak ang go bai ka no ani kuthi body last ne rotindra no khungba ana kari manai ani je jibon mai langma ka thang tong sa ang rotindra no khai ang langma te tu langma ka thang khai bin no khungba ya pele dili ya nin kami ke boro ani kami gufal nogor no nung kajang ma gufal nogor kajang mani ko jamodar bari ta ani sani staniya jaga khai chini adar ka ta khai jamodar bari ke ning tong noi dabu ang khai ang bono ang rang mai dabi dondi jaga jemin saya ang go bai sabares sanu ang go bai tonglia ang go bai kangnani ani dukho dur khai ang tongsinai ang musa bo musia bo ang bikhabiri ponjanai kamala kang thap khai ponjanai ang tebo ang bo bai tongmalia ano boje viral khaimani ang bhot tebo bukha dukho nakha bo jodi ano tin narunani bago hingka hingkai bo ano bo muskai viral khaila kamo takhuro bo ano bisiri ko bo tini kam khayo bo bukhangra mesin bai bona ang bondon hare bol paikha bosawo kormo bondon hare di ang mesin painani bona ang pai dikha bo nijin thang payo tele mona thangoi da kon khaisa di nung mesin payai nung lun sia kai ang ta sunani ang te bo bothani solok ani khai ang su ge bonai di boino rang ku sari goya konoi তোমার কাছে লোন আছে 1000 টাকা পাওনা আছে 2000 টাকা পাওনা আছে 5000 টাকা পাওনা আছে হিনে bo dembarani no photo khatai goi bini butani baham juk abo bohai burui bengman botini bukrani bihi bukri hingga kai bin sa sarman tong na ta khamu bosaw je bochilani no gotong sila lon supaya nangnai pake tipo pak mas kok sawo bo buringa bin bung demarani deborma botini rotindrani buta ronjit to debormani baham jog bini bosai bumuka bikram deborma bo bahake bo boni bihini totrawo bo dorangi kan ma hake bo photo khachigoi bana bo virus khaikya bara bini ka hamdang khabo bo jodi ang mathani rang mathai tong hangkai saja da phaina ane kakine bo naiko tongmano baki to mathai korona bini ko bai bo rang sana haroi bana hania sakalai kha baki to abo bul je bor adina sarang sati bai nuko yakrai tibi bo sarong mani abo joto no kok bak je kok bo gunda lompok bihingno bunai bai bakpar bo bihingno bo nijiki thang tong sat bo buino bedong ma hai bin bihingno bo tai bedong ke tabong ni busa ta mak tong na ni busa boti ra boro ani busa botui bo logi tu ye bo thanga bo thango ura thang bo sana ta ni mano kagla hen sadi busa ro sawo jong kagla ya jong ma bai ba bai nango ang le khapora khaina nango ani okara hengkai ko sarkhai 2008 asayu hengkai kusukai 2011 asayu an cerai buri mang maktham susmita susma mosumi an busan bumung ang tini ani busaro no tini da hamno o ani busabuti tor phege sada suking ma hinai ang busabuti no jormori mani ni busabuti ro khai nang bujapro no dano ani busabuti bujapro mana khaimia ani baisang sa oyo ni mana bukro ta mana khaisam oyo chung mana khaimia da ta bol che hingkai chung lija thul ji ma tho tan khi bai chung mukurong phon tong siwano hinai ang bhajo songno o mai ang te basile o ma ang mana khadi o mai so mana khadi puro kai ani bhajo mana khane thakena ang bhajo songno shari jai prum satar ya paku puku kai berai tini bo bhajo songno goi moro joto na bhajo akara ni sondali tin bayo ang tangi bo sano thama ma da mathana ya kai bo nung nin ku bai jak phakena ta nung tang jak phakena ta abo ta kong dhen ma so bini kong no ke nong bisung bo no ni bingna thuman poro ma da tang kai an bi thuya bui bai tong ya e hinkai nong bo na bingna nong bui bai ba no khaba ke ni bingna nong phalai sa bile ni bingna nong phalai sa kai nai di ta khurok bo musukai viral khayoi ang bo hai chila bai ang sai hine songoi nani abo kono jaga bo mo kok no
sawoi phopoli no angkai takuro angbono khai angbo bekai no kongkhaliya boto nago bini oja guru bo tongo thuiya bo oja mantra surungjak ana bo sajak nung jekhne thangbo nona ang kobor khai berari nai lama lamphara nona ri tui berari nai nona ang nosto khai berari nai bo tabu thokpora tui pora hei se bui nog nog bo tabu nosto khaina bo gana chesta na hatongo ani ri ro joto nogo kupulum tongo ani mani khuni ang ri ro kuta mang yang tuja yani ri ro joto tongani diginai ang tabu ani baini nogo kolampuro bina depor manogo tongo ang aron tongo boru to go hine somoy an baisong sawo jekhne bo thang tongo taro boto komai thaka hne ang komaya ang thana bo digula ni kara ang komaya je media rong no bising tei boro saklai ta botang thana sungmaya ungui tong he diba thana o noka 6 tarik bono nihin ha puro kai thana daro kai e kuttar baisa nong kanam da kai he sapuro kai bo phai boni ta dagi bong sono to ya kane bo thana nujak phaiya thana daro kana nihin dia bono sairika medarani suicide khaikinai nong bono taro to sidi bumani noga phone tongtho taho bukono phone tongtho nong jala jodora na pira tari sidi hine bok thaga ang bai balai rang liani busaya dino 6 tarik go bo malaya thangbo ya kane busa botin ara ri horo ana busa jo bikna saptoi khaitini kha apro saptong chini ko phalagoni chairman ni busla ujjol debon matongo phondroni busla so ton tongo ikan bu mason tongo o thana tolani ani pi onita tongo o podimni bihik ani pi kala yo borjoton bongno go tongo bongna kanani borok sawo pa photo ni kongno khinawo guno 50 bayo ka kha abo nungbu sapusi liya mo sapusi ka hini ana hino nungbu sabaliya bile nungmo mo sasi basiwo ni ana bu hino ante bo hine chero khasi ka ja hamno hamia takuro an busa hamliya ni busa ka tam khero bo ani busa no thana tolawo phaya kanoi dikhanai saptoi kayo bo hino nor ta khapi maliya himadai hine tara santoskari salong nai pasibare ni dagare terang thamai kya no mo tengdi ya mo theda bumana mu ba khai borok tini omma hingani busu khak jang khamu takuro nai di tini omma no ba hindi borana hiya shindal nong shinda yani besar ana hino hingang tin 9 mas 9 din bohot toni boy ang bono jormo di boy yakung siana yakung sirika mokon lo yana mokon lugri kha takuro bono ang pusimani ani khakalani abukti rani boy ang bono sari tumani busabuto hingang kai tini an buman bin buman dukhuno boktang bujiya takuro sasa boro ang khane bumang nai o somoyo hasa bumani dukhuno mutumano babu bai buja poro ama ba muting go na muting khabile bure jatiyo hangkai bure dukhuna bujina nangnai abono ang hino takuro ang ani mo boro je saro mani adino jotona mitha badi bo jodi saki proman to jodi bo mo phunuma khangkai ekjon chila bai khagangai takho aboni photo ri ma saro go buina bo tini no tai photo tiklai phunuma ya phunukti o chila na ana yagomi di moni ni busai ko no mo hini phunukila ang tawo takho bukhuni no gon tongo chini dagi bure singi pas boy takho koroi ani bu phabo koroi ang bisakaya sinile ani babo thikya ani bu mano boine gore kam khayai an takho bukhoro ana biya duga sari wai kusodi ana pushwai muskai tori to kha kai hoka ani kai bo shanti koroi saiman bani shanti koroi ya songsar khaike saruna bo songsar khayo ani ga songsar khaimani ani bo sotrunga bosi ang tini saini songka ani tini man sarman thangka ana bo jun dinan te bukha dukha nangka 26 tarik 2 mas 2023 takuro no talango bo viral khaima hita kai ani bukhate bo hajalo usuri thaka ang bo bai khai ang tei bo bai ne ka ang no khong songai rotindra bai ang ya si sobai tangai khai ang te chaliya abo khai bo thana ya kut ya cha ponong tho bini kare bini buk phabin takho buk phai banate ya kung khai bo telori malia bini no khongo ang khai te thalia takuro ang lachi kha ano besa bano kha sindar bano kha naidi bo pulis no bai sikla tomo bo he pulijunga lokhi sabar ba sikla tongoi tegnul mobile potoma ang pari jakha bosabo buijoto no news nayo photo no ko kopti pura rong nayo kaham khobor no ko ang pari jakha khwai phai bora tegnul mobile total 8000 de pari kha boron dang mane ningke pari mana ang bono wa phale pari riwo ang wa riwo tai bani wa baga tongo ang musu ko phal khibe ke an ton tongo ike bona ang wa phalai bosabo ni bondon haro engkai nungkai labar bagan kayu ang bondon labar bagan kayu bosabo bondon hare labar bagan kayu nona songani bu phangbai labar kai mani gang sawo do sata da sukhi no anu mo sakri khaya hangkai nung lengo hangkai sata da buino rari da chungsai mane hini ang labar kai kha ani bu mati lari kha no ani bu mati la no usu dikha sai beke sulo kani tilari kha takho bukuno ba yate ba bo hazu kusuni bong do sang tho rimani bawo bo sawo nuko numaro tilari ma chimi da ingba mane dana khari nangeda nuko mane nangeda ri ro dana khai
Eka suges pairi kha, total cino bisa sekias. Abo jotono debong kha bobo kok khibe kya. Ani khat iste jotono kocho. Abo tale khai tini uba. O khat iste dongna. Ani alna bo kocho. Bo jotono sibai khibai o mane kholibo. E bonang kholiba siba to khorba ta bo thani jin mo khol bayang nobo. Saka sate kok biya busa bo kam choli tongmane ang no nuga kanoi. Ang bino jano bo ta bo kuna ko bong ta khoro hino. Mo buma khang mali ya tang khaina ni. Omo khaina ni gang saka. Te bang ko nu kong khai tonggo. Bo sa mai yang bo sa ka silo kon mo. Nongana ma khai di. Anggono ma khai ru. Nadi bini sawa ni je ki sa tongmane bo bhai ke ano bo bini ki sana bo the. Ang busa mat thamna ang pori to no tini ang tini 7 mas jabato ang koroi 4 mas jabato pori no bo bhai busa pori me tawani bo bek khaino mata langkha inga otodin ang busa pori me phale pori uta kong bini kong na inga bo tini bufa ko thang tongoi ang bumangoi musuk posto kai busa pusima nikai taw bo niji nadi sikla tongo bo niji 2000 anthani rang santu ikai ko busa la no chin parani no sakal phari mani bo phai chare na rang ri phayo o koijunga na rang go ko ne bo hamyo hapung sapung ko ni to gi to chuang no ana no khai no ebre bo phamsiani goda da bo te sawo ni ba go no sari thana na ka koli jongma no ha ala khiburi ni ba goi ang ta ma tong lia o buri kai ja kha chela sikla bai randi bini bu sama than kai ja kha sukina ba bo ma tong lia ni ta bo nang nin bu sai bai tam mai ani bu sai be ke ang pura bo ba khang divos na yo ang boba pura jan jani ang pura ang susto ang boba ang epre o ebe o khorni o hakoni o busu bulongni o khorni ang pura ang konorai ang thanda kay ang tongna muchungkha ang boba konorai ang bikhabo birjanai ang buinu kumo ya khamu thapon sanai nakha rasta kota ni divorce paper o bai soiro ri rekha divorce paper bo soiria buinu kha bosao ang te nanglia bono ka khainke bona ang Deus tango kasi ni senan ni bisante ro no khapla no ko bok mane no phai tun nei e bo mute ko bo sai to bo ko sang no thamai mo lo bo sawo no ko simi phai ga to no ko phai man ulo si ang bo no rang ni ba ko si ang te khai tongo ang rang nango ani je rang khamani bo bai ni pusai be kang man ya golo nang bor thamai ani pusai bai kang man ya golo khai ang tini bu mane no ko phun tong nai bibini no ko phun tong nai ang ta ko phun no ko tong nai ta bu na khai kai ang buini no ko phun ang kam khai oi ang no ka se tang oi phun no ang nai di ang jisna ko ta be don ni khai phun no ang no ku da sanai ang phun da ma no nai ne khai kai bo be soto ang jodi ini ta ko bu ba me pusi malia ano cari malia tiga abo ni ulo ang tamo ong no abo to ulni kong no bus kang ke boni hini kong no sai ni ta khuro hangai ang tabok sa kong to khai ang shanti no bini gana ni ano putu ni chirai rong no kai nang bai na ni na da nai ani bu sanang sari sanka khodi an bhadu masa nung bo sawo masa talang ya makatang honani ang bo bai thamburang bu saba moi thaya bile ang saisi na thanga na bula deban bu sana khai rogoi phai ma nonga lagi thanada ang je chatui je kantui ang no chungwan chari wan pori ma ma ya ka koni bu sa kam khaya no ang gono saka an busarok no bo hoya pulong tini bu puisong di thaka ma katam talang nang nai i masa talang ka india maka talang nai ang bo hai silano ang saisi ka bula ko ya bile borok to sai tong tei kubang ma rogo samano kha ni senan ne bisinte bino bondo tirpano ka ang kam khai tong yo ani bai ni na tirpano no hitang bino thang kam khai tong kya ba bono borok no sawa ya ani bino no kaija go borja go ni baro bo thang bo dorba kya aro bisaro mo ma ka besu ante ko bisaren kha dui parani dui roja te ek parani kan basong parani roja tala ti roja kha bisaro bo sawo ani ang kagya ang gono kaija nani ingkai nung ano kagya hingkai nung buini parawo je thangoi bo sawa kya bo bui bai tongo bui bai sawo taburo phai nung kaija phai ga bo hino ang kaija ya khobele ni bihino no ga ni bihi ga sanga sinu ji tong kai nung bo no buini bihino be da ne sawai bok tap saka rotindro ni bihino binia khono se haka chungra marang ta koi sai to khai mani gorono chungnaru liya chung ni ni hoisa man chawo mutui bera borok no chungnaru liya bo thangar 20 lakh tega sane ka buini buskanga bui bona hino ni bu phani no ni rang da thai tini 20 lakh ka paro mam liya ka bano tini bano bihino nai hin thanga hinkai bo tini saima khamo ai kolin buma gari kade ana talang na phayo busaputi sakamo ma nogo himsidi chungna talang na phayo baki to ranghi thangai sanayo bano tunani babe pok thepon saya dini ani bibi songmang noi bina debor mai ka debor nang khobori horai phagi bai to ana phai muti muti kle bege ne borok thangai layoi ang phai si anjan bachu borok sai tongo nona tini gari go sui sade gari ko logo dukibe khawai nona ta sokan tarang nani nona tini pasina lama dia hinai ana buni buska ko thangai sindal busa sindal ani busa nang kopta sadi hinai ana mobile buna hinai bo bokra phatiri wai tindra debor ma ba
Bani busaya, botabu ani shotru, bana jekhine mangkai, aron bukhana ni botai bahino, nogo talang mangkai hingkai nogo coboy nona angkere simbole hori nani, ang takura bobe ang hori jengna bobe ang bini kuwa angte thania, boni takuk bukung nobo ang sawo, bini bupayung no phurungtun, buma jodi 9 mas 9 din bhogotoni jodi bamani hingkai, bini buslana borok phurungtun, sagot khaitun, ang tini aboni bagoi ang tini FIR kagos suitukha, ang tini thanago kagos ri kalangnai, bo jodi bolachia kiriya bagoi. Botini labo lachia, kibo kiria. Bot nuko hana to lachilia, desno lachilia, borong nusto bolachilia bos. Tokhat beling no phale khika bini lachimong. Aboni bagoi angle lachiwo, angle kiriwo. Takuro chare thangse hite bu khabo koroi. Ani bumara ni pusitu mani ang bini gore bini bare ang kamala khaijawo bobai tongtui ang kamala khayo. Buni khato mairawo, khatia bare rogo ang buni khato mairawo, buni khato maiboro. Ang te bo iko khoksa khokso rang ma hangkai busno pori thani to saide go barawo thangoi. Bapka julom nonggo dina ekra to English phan nonggo ba bufang rai tuano orang bai nongano ngai ana sawo nong nukhai nongya diba ma nongnai ei herebo khawa sabai saman kore khaita lagba ika English phalo ka nongya ika bochuang nongna khangka bong logi songre nangka ang glass ang tatal kok saya glass saya tu nonggo ika boi thamai kai no ma ang tongoi ta nono tini no mutai khai kalang hamuta ga boi bino lachi jago boi boi bufang rayang khamai kya lachi jago o bai nong ro thana lachi kha o mani bong no thana lachi kha tamon bo bin tong mongsa moro mutoi ga bono ni hino bono kam khayo bono te setu no mo bai bisituyo ni gana wa takhuro no ni gana wa tini nung busai sang busai tong man gana wa boni ni bino busa no kam la chori kalang no abo bini kok asu beng man bohai bak mas bo jodi buman bohni asai phailia bo poshu ni saman bo borong nusni saman gangkai bini buku respect tong hamu sikito ni ব্যবহার tong hamu bo koni bokro khosi ni gangka bo madi fel borok angtin lekha pora kori ang class 6 joti pori jak nadi ani busani sarman hiningano takuni sarman hiningano hinoi ang nokhai media no ang saya sajung jong salayo oma mutinga no saro salaj ma sen bong bosi hamia ta khobo laj ma bakin to busai ta bu no bu bini buta ponto na no bu ani buai ngin buai no mukha ani buai onin debor ma bana tin bar bukha tamun bagi bu puro kai bo ano bu lama ti lai thang puro bo bana thapra thata dibo bu phai mai bu ta wa lai khebo no saro nong phuro ya ne ba bo bu deisa bong no kana ko ni ta ko bu puro bong ta ko jong sawo ni oroni nong no kha thang ga si jong santing sanani jalak satur buroi e phunga khebo kam bu la sikam bu sawo ko bo ka ja kolong bini ba goi nango ang lachiwo ngai baksa ta ko ni bi sawo nong ta no ko no ko khai tong si abaka bu phayang baksa bu phayang bi sa hino thangsi di nong bidai ngo nong hai buri ngo si no ko khai tong ani ang to hang hai phona to khaya ani to lama cha bai chela ba no ko khai la ya ne bu aj song hino ano baksa bu aj song ta bong nai di asuka sanai borok ta kha jata no borok ta ko bo ekota khaya ana viral khailayo borok salai nok sa ko kolom khayoi borok no ko naharoi media naharoi borok sai khinari o jara bong ta ko bo phuna nge da mutika ta sadi mutika ta hini ta ko bo tin jukti paramoso kore ha botin bahake media nahana surungka media na sak phun khai media 20 media ani bago media tongnai bele he ang chung to ton bangan tongo norok to tini media hi ka norok dibasa hamrai bago media na hwa khangkai norok tin joto ni bago norok ma tongo ang hinga bo norok ma phainai ang tini nai di buni gore buni bare tongjago takhuro ang ani rang pusa tongnani boro rang tongnani buino ko to hangkai sanani nango ang marung paina nangai moso paina nangai somare burini no saimono thok sapan joto na nango chini buri jatiyo phulani he kana chimare nango ika joto na nango ang tahe paina ni nadi ang bumara di no ang sano ma tini bono phone khayo ma ni thani ang tini media ni busanga ma jana hangkai ang rang khoja khuto dina nangano ma ang buhe bang sidi maya kuno ani bo thok dam yang ma horo ang lachiwo ne ko ma no ang ni hin hare an ma phaijawo nin buma khabaron phai an buma nong ni phayo ang phayo koilang punni an buma no phone khaikya ang oma phaidi ana nong logiri phaidi ani bo takho buk tong ang takho buk no tuya ang bo hai takho bukhung ni nangya ani soito gotona sanani ka ang sajuma saimano ani gotona ana kaija phura ana buma ho kaya bele nungba hamja ka ang ma hamja ka baki de bana kaija phura bana jura jabri ni bo kaija kha tabu শাস্তি দি ফুরব বানো জুরে জবরি ব শাস্তি দিব আনো বো আনি মো বিয়ারক মরক আনি খাকলারক আনি ফিকরক আনি ইয়াকতরক তাগুনো দাগ ফনাং মাদিয়া আই কসম আনি মোরা রজনা মারে দङ আ হাপুন কো কাইনিয়া আনি বিয়া রেতে জাক ফাটি জাক মুসু কত ওয়া বাই বানো বিয়া ফাতিরি ববু তাকো ববু তিনে দাহামনা
kena dah hamna ni bono maaf khai khayoi aku ya mana bos kara tawa lah sih itu tawa oh bay ante buli ya nong nak kolombo di ante kolom dia amani nuko gopal nogoni ama murti kali murti gana khai basi mai tangoi nono te bulang liya hine bana thangani jino ko poro thang nai bang agi bono no khoro buja goi ma thuya bolong anda tho kiriu ang kuli bari jewa dina tong nai sarati samutar i romani samutar ang bong no joto thoja ang boro doga swipe kiriu tomara gore goru asini goru ni sunga ta hakuli tongo hawe bujang lama gai ang thoja bo buni sari kising no boi ang habo tho muino khat ro kore khai ang habo tho ani dignai na sakai ang lachibo ma saka saya no kanoi dignai chungboy thabai baro ang thapboi ang tho takhorong nai di ang musu sasti mamani ang songsar khayani tam muloban mangkha ang songsar khaimani ani tam sar mangkha tini ani buma noi mas bhogo tuyoi bawoi ang tini yakuma yana yakuma ani buma tukha ni saini bagi ni bu saini bagi kami boro kebo ani bu saino bong ni dagi bong sono bui paiya boro ongkha dagi bong sakubang aku kubang borok khai 9 bai 1 boy 10 jona ekjon thikya tabu borok 1 boy 8 bai borok torgo kari khono te bagi ro community panchayat no si saitongo bo panchayat no sawoi nung janong manani panchayat bok khogoi borok bar tansi khiwano nungpo giramon nungan bogai kia srinane ang abono bang pai khinai ben ngi tabu case dare nai na divos dana nai tam khini ne ang boano iko uro bo sawo viral khayo botak media na hare viral khayo ani bihi mutui irai sirai kai nung boje lun hamani chila kore ke sikla burina lun dari didi bondon no sikla no lun dari nung hai chila thang soi roi to bondon rang makhna bide henkai tuma nung suye ba ang buri bora rang mane sunai henkai ang ane dehor phalphalan bini lun no sunai ang lun abana ang suimaya ang abana ang onurot khayo olun ni bagoi bo soto debo bo media buskang sawo jane order rang suni bo saka bon jone orde hap sunai phailia angkon khaina koroi borangma sunai orde angtang orde sunai nadi musuk bagi rijak ang bagi re mama mangni abo phalka jaga phalka pun phalka tini ang hai buri bo bini bukugo sindal rongkha ang hai buri sindal besa no kathane moga bata mani sarka khaibe kya ang to huta mani joto sampurno no tong bulasa botabu mani markha phalbe kya mani kune phalbe kya botabu khai bihingni thani bihingno phale rang sanu 20 lakh 30 lakh abo rang behind the pie bopti kobro kesane tabo pai thakni phasigo takuro ang mo khai bobai ang te tonglia ang bin thani ang divos nayo ang bobai pura janjani jalai siti bobai ang chirai ang poriskar lamano rutukha ang o lamao kebe mo kosung mo kurei ang bono kuno dabi dondi khaiya jaga jomin buma bo katako bum khani mo dabi dondi khailia rang pise wang bono naiya bo jodi ano musuno bo apply khayo bana hamjago hungkai bo musu viral khaina ko ya takurok bo bisi viral khaia ang hai burino bota no kalna musula ang sindal besana bang sindal sindo ko hungkai ang thane date ding nei bele bana lama ya kai hoto ang biasa khaida chana sindal khai jana abo boto besa sindo kan kai ang tawo bin mo kolang besa oino boro ni bo kolang kai besa kore ko taru bang tongmani ele kaw thangna ro sungmano mo buri bu khai tong ang kam khayo buni ma bong an bibino ko mairum chogo boltano berariwo ang sai tongo yo tabo bong elakani boro mo buri phaira besa ni bokke hinmai bagita an bose mokol kan besa no khabo ঠিক আছে bo besa no kha bini kanani hoite ang kono na bogai ang tini nong buskang ma phakya bos himi no bini bagos mi media ni ma tona ang lachi kiro to dikha nuk jagya ang lachiwo ang buri borongoi an yasi thani buma khono tuyoi ang media buskang thana an khlachi mani korei da bina lachi mano lachi ya khayoi kirima no kiriya khayoi ang takhoro nong ang nong nama no ang Puno maru tukha, ya khalai TV ni number hengkai mutoi hinai ang rutuk jawo, ang rutuk ya konai te kaisa kai sini malia, mukhang kiting khai bimong ta sang pung pok thango, bini khang kari malia ba, ang ya khalai TV na ang kol mak kya, ang tang hindi ang lachi bo yob liya, jun dina hor chaita wa ang no ko 27 tarik ni hor aichuk chaita wa no khaino ang pura ani busak busuk obosung thama kya, ang kobor heng thaka, ala so ni ko otoi nong nai ni phadi nadi ni busai bo haken no khaikya ngai nai nei ba pa guri wa kuli tuyoi bua butani baham jong no masa tuyoi ba atike bo sarok tini khani bum ngai viral khayoi hi bola achia da bing no phalani janjani bing no netori khanga bita bijak ba besa hinja kana bla ngai botong khaikya no besa ngai bo hai musuk busa bai
batma sila bat gunda lomphar bai dang nukong khana ni kipira bini kale ani muma khang kale ani yak ko si bini kumote kalia bini nukuma thana ni bo ano kuthoi body la singai bo bini nukong ana talang bai dai mana no teko na bini jaga wa kha ang hor jagya kuthoi talang khang ba ano buthare talang khang ma kha hikai ang ano khitar puno to ang bini buma phon jaga khai ang kasto khaija gya bakin to ang bo bakhe ang te jibono ba nukong khawai ang mor mota khati chalia ano bo kagoi risitun ang onurut khayo bong takho bo bai salai tun borok ang divos paper nayo ang tini bo thanana bo kiriya desno kiriya borong munusno kiriya ang tini thana bai apply khaina bo bai ang kagos suito ja ang nongna phunong mano ang phunong rinai abo bo o kagos ang phunong nai naidi ang tukha ang to tukha ang phunong nang suito man bang phunong kalang nai no bo porimano ang to asu ma man thayang te bo tukha sujui iko nasidi ang tini motikai ang suitukha iko ang bini bumungoi ang bono buku ko sawi bonglia ang thana entry ri bo kirilia thana daru ka bono dab lobai sai horo nungati tang di bono mukto khasi di jekhne kon kam tamai kon chai tong situ bumano bo tong situ jekhne kon tong situ ang thana bo sajak ang thuiya sat ang thang tonggo nungbo tong nang basno ro kon tong sinai nang bo khai kalango bola sia kiriang goi bano viral khaya bai tinang pura prostut tingkha mo application suinani ang suya kone ang tukha bo je biang thanga kamai thanga no phaili an somani ke nung tomaro bo saide man nung thangi tong ma bo aro bo luni rang san horo aro bo lun pathoka ono punoni boro rono bo gari khunja pathogo ani bo sai bina devi no thani bina rani no thang kai lun manai bakinto nung bai ang lun chaman takho suna ko gya botini bo bai ang lun chamani tini ani bibi sono bota mas no khai te kaya sawo je lun na harai ano lun dinai rok bisas khai dinai rok jodi chini suharen khang kai ang bo bai prostut malai nai ang kharya ang bo bai ang kok salai mano boro ang bo kharya bong ganani hoite baki de lun ni mo ani sikang lain sidang dong man poresi lun ni je botam satam saya chini abo bisara ong nai bakin to bo je lun ne je no bo ang je kine thango aro botu thamani ke bong ni bul lun ani si adar bolong nai adar lun tong nai ali mai kha ni ring nai baki to mo dino somna khane bai rotin daro bo rang ma sunai baki to lun chila basin haro sikla burino lun dia ngai tini botam ongoi botini o bibi no to khai bo thani lun nai di bino hine kho bini lachi mong kore da lun cha pura taku da lun ha boni chak thamani bini musuk bho ko damani bo musuk si bile cha boi bho pungoi